kupita kwa basi ndithu posachedwapa tikhale tikudikira kucheza ndi akabambe omwe akhala kutuluka posachedwa mchipinda chimenechi. Koma Wanda zomwe apanga akabambe lero kupusitsa gulu atipusitsa chifukwa momwe anafikira anthu timayembekeza kuti ndiye kuti akambala sindiye kuti ndi amene apatsa chitrakita ndiye kuti ndi running mate mkati imwe adalengeza kuti ndi Matthews Mtumbuka ale sanadabwa. Matthews Mtumbuka atidusa papa anatidutsa ndaka zawo safu ngati munthu wamba kunacha amene kwacherapo koma amene mazati cha 11 Matthews Mtumbuka ndi running mate anthu adaona ngati nda Newton Kambala chifukwa amene tractor la mbuyo mwawo. Yes, komano izizi zungotionesa kuti anthu sakufuna kuti zingokhala obvious, so people are trying everything. Surprise. Yeah, komano chimene ngapange comment ndokuti UTM analowa mwakusangalala akutulukaso akusangalala zikuoneka ngati iwowonso agwirizanaso ndi kusankha kumene asankha DK awasadira amati DK adaliso kabambe kuti I think Dr. Matthews Mtumbuka ndamene athamange nawo ulendo wapa 16 September. Komanso kwaona Kambala Wanda ndi munthu wankulu ndi mmodzi mwa omwe anakhazikitsa nawo chipani chimenechi cha UTM ngati anavomera mpaka kuti aine ndikhala nawo pa play imeneyi ndikhala decoy kuti attention zibwera kwa ine koma amene walowa kale uja ali running mate ndithu. So izizi I hope zipitirira chifukwa anthu amafuna kuziwa kweni sitinaone maripoti amene nawo ndokuti akwena kupereka kalata zawo ngati phungu madera awo chifukwa aphungu akuperekaso madera kwawoko ma-councillors nawonso akupereka, so anthu amafunso amene wawa, but I think ma surprises ndiye akupita ma-boxes tuchonga amene tufuna tionenso kwambiri panopa ndiye kuti ndi awa MCP wa kuti kodi iwowa abwera motani chifukwa ayenawa ndiye taona kafe ambwita akhoza kukamba nkhani imeneyi Brian mwina ndikubweretsepo kukamba nkhani imeneyi kukamba nkhani kuno kumachitika zambiri ndi makamba apa ndi Wanda kuti poyamba momwe anafikira pano zimaoneka ngati akambala mpaka na kuvomereza kuti achita nawo sewero limeneli. So far, if you ask me, so far, amene amwetsa kuti agoletsa nda UTM chifukwa utatuone nkhope zimene anthu kusangalala even for Kambala to decide to play along kuti ndipita ndikaoneka ngati running mate ali mkatimo anthu kamakamba nawo anthuwa akuti the Politburo akuluakulu ma advisors chani onse anakambirana and they agreed kuzofunsa kuti kodi Mayi Patricia Kaliati sindikuwaona bwanji tinafunsa akuti ali ku constituency lero akupereka mapepa lawo kumakhala sheju ndithu kuti ukuyenda kupereka nthawi yakuti tikalonga ndayankhula nawo ali mchipatala sakupeza bwino. So but if you see the mood imene ili atapereka mapepa lawo ataulutsa running mate ukhoza kuona kuti everyone was excited kusiyana ndi mmene zinalili ndi DPP pano, and that we can say on a national television. Komanso ndimafunsa ngati mwanjawala kuti koma akambala mwina nthawi ya convention anthu amati ayi amene sanapambane convention ndokhumudwa zinatheka bwanji kuti akambala avomere kuti aine ndipita ndikakhala ngati running mate tiapusitsa anthu motere tani zinakhala bwanji. Anafotokoza Njawala kunena kuti akambala momwe adali pambuyo paja atamadziwa zonse zomwe zimachitika. He's a statesman. I've interviewed him many times. Akambala si munthu amene amabisa mawu, si munthu amene ndi wankhwidzi. He's a statesman. So ngati amadziwa kuti izizi ziyenda chonchi koma nkuchita play along. It just also shows mene unity ilili kuchipani cha UTM. Yamva masangu yapo. Koma ku UTM uku mpaka na kutiputsitsa chonchi. Mwapepera kodi? Kutiputsitsa chonchi ku UTM. Iya simuna pepere. Makuche akambala kwauza kuti adakwera ndi muzendetsa kumbuyoku. Chenjeresani mbene titachenjeresere. Ayi mwatijenjere. Anthu wonse mzikomo. Good presentation. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tathokoza.
zimenezi ine ndamene mapanga nawo zimenezi iya imapanga ndi UTM zikomo kwambiri running mate sikufuna ine ndimafuna kwandiponya anthu aku UTM akuluakulu amene anali kutsogolo tinene pano nkhope zinali zosangalala anayimirira komba manja zikusiyanabe ndi momwe zinachitikira mwinamo dzina lawonso limamveka dzulo dzina lawo limamveka dzulo kuti mwina atha kuwatenganso iwo tikuona bwanji choice ya mtumbukayo tasangalala ineyo ngati vice president wa kumpoto chalowa nyumba chili nyumba ichi mafuse kutengedwa ndoti neso tatengedwa ndoti mpoto wasangalala mwachinya ku UTM ife tachinyatu kwambiri tinene kuti a UTM palibe amene wawinya nkhope palibe sizingathekeya timapanga zinthu zadongosolo nthawi zonse kuyambira nthawi ya malemu SKC kuzafika napano kuti muchite cheki muona kuti chilichonse chimene UTM imapanga chimakhala chadongosolo kwambiri tikufunani zabwino zonse ku kampeni zikomo kwambiri mukuonera Kanema wa Times mwayilandira bwanji nkhani ifeyo tasangalala beyond kwambiri we are too excited. For your information, SKC are now in a district to all Northern region. He won on the presidential ticket in 2019. So he has lots of supporters over there. UTM has lots of support. So akabambe amwetsa chigoli kwambiri kwake bullet imodzi amwetsa zigoli zitatu. tathokoza kwambiri tikhale tikulankhula ndi akabambe posachedwa ndithudi Brian koma iweyo wayiona bwanji mene samangofunsa mafunso wayiona bwanji mwina ndikuyankha chonchi Brian panopa anthu akamasankha running mate akuonetsetsa kuti akhale strategic kwambiri zipani zambiri zimene zikusankha running mate zikumakhalanso zikuunikira the northern region vote ndiye kusankha kwa Matthews Ntumbuka ndikuona kuti mwina akabambe komanso akuluakulu ku chipani omwe anakhala nawo pansi kuti aunikire kasankhidwe ka running mate anaganizira nkhani imeneyi kuti tikufunika ndithu northern region vote funso langa loti agoletsa asanagoletsa akabambe kwa ine Brian ndikuona ngati ndi chisankho chabwino chifukwa akabambe ndi aku southern region Mtumbuka ndi aku northern region akufunika ndithu kuti ngati pali munthu wina amene pa miyezi imeneyi masiku atsalawa oti azikathamanga ku southern region pakhalenso wina oti ndi waudindo waukulu amene akhale ndi voice ndithu azikalankhulanso ku northern region ukaunikira momwe anachitira ku DPP ngakhale sanasankhe kuti akhale ndi running mate wa ku northern region ukaona migwirizano imene akupanga akuchitanso target ndithu the northern region vote nde kusankha running mate amene ali ochoka ku northern region kwa ine ndikuona kuti it's a good choice komanso china chomwe ndingalankhule izizi zomwe zachitika mkatimu titha kunena kuti mwina enafe sitimadziwa kuti iyoyo achita kuyikonza kuti ikhale yachoncho kukhale ngati ka play ife tikaona ngati maona ngati ndakambala ife timati akambala atipusitsa nde mkatimu zikuonetsa kuti akuluakulu amene anakhala kutsogolo already they knew kuti ndi Mtumbuka Mtumbuka pano afika okhaokha analibe bodyguard nothing angofika kulowa mkati mmenemu anthu ena amaziona kuti basi ndoti sa Mtumbuka momwenso mwina tinaonera ife koma kufika mkati mukuona mipando yakutsogolo zikusonyeza kuti anthu akuluakulu amadziwa kuti ndi Mtumbuka ndipo atalengeza they were not shocked anali ndithu ankhope zosangalala tikatengera anthu amaudindo akuluakulu akuchipaniku zomwe zili zosiyana ndi kuzipani kwina anthu ena kumapezeka kuti azizimutsidwa chabwino tiyankhule ndi mayi Muyawa mwayilandira bwanji nkhani ya running mate mwavumbulutsa running mate mwayilandira bwanji ili bwino kwambiri ndipo tachilandira tizagwira ntchito limodzi ona kuti nkhope yanonso ikuwala kwambiri mukanakhala kuti munama ndikanaona ayi zabwinobwino ndipo tazilandira tathokoza kwambiri muwina kwambiri kaya muchitafunsa tikuwinatu waboma pano ulendo chabwino mwayilandira bwanji nkhani mwayilandira bwanji tayilandira bwino kwambiri Brian chabwino mukuonera Kanema wa Times ndipo tikhale tikucheza
kucheza ndi Dr. Kabambe pompano pa television. Dr. Kabambe, congratulations for popereka mapepa lanu. Munatida bwitsatu mmawa uno. Munazikonza bwanji zinthu? Timadza pereka makalata oti tifune ntchito. Ndiye nchifukwa tinabwera mmene muja. Tinavala anthu oti tikafuna ntchito pamunda. Ndiye tsopano trakita ija tikulowa nayo kumunda tsopano panopa tikagwire ntchito, tikapukuse pa ground, tikathamange tikapange kampeni. Tipanga kampeni ya mphamvu kwambiri pa UTM. Cholinga pa 17 tizalengeza kuti UTM yawina. What prompted your decision, Dr. Matthews? Well, he is one of the finest Malawians you can find. Well educated, well experienced. He has risen on the corporate ladder to some of the topmost positions in the corporate world. He has worked so hard in Malawi. He has done a lot of businesses and he hired so many Malawians. He has helped this country produce and export. He is a true son of this country, a patriot trained by Mother Malawi to contribute to Mother Malawi, and I found him to be the perfect fit of our duo to fight in this campaign. Mui na masangowa pa 16 September. Kwani brani kusemana mandifuza nthawi zonse nakasita tafikano masiku ajenda amene unandifunsa ndikawina nakuza kuti ndikawina apa ndikuzanso ndikukawina ife UTM tikuwina boma pa 17 UTM is on the next government. Antumbuka munadziwa liti zimenezi? Sita zino holo. Mwatiwira momwe? Inisina zino holo. Ndinokondwa bwanji ndipo mwalonjeza zotani a UTM pa kampeni imeneyi? Ine ndinosangala kwambiri kuti uziwa kuti Dr. Kabambe ndi machine ya economy ndi mmene mukudziwanso ine ndine wa engineering ndiye kuti mukaphatikiza economy ndi engineering ndiye kuti zatheka kale chifukwa kuti musinthe zinthu mmayamba ndi infrastructure mmene muli magetsi, madzi, misewu, irrigation, zonsezo ndi engineering. Koma mwamba pali economy ndiye kuti azimenya ku economy tikubwera munsi ndi engineering ndiye kuti zatheka kale Malawi tipula. Mwauza zotani amalawi amene akutionera pano ena they were not so sure kuti kodi ndikavotera dani mene aona timu yanuyi anthu akuyamikira kunja kumene tamvera kuti it's a good player so far koma mwatsimikizira zotani the undecided voters amene amasakasaka kuti ndikaponya bwanji moti ndimanena kuti dziko lathuli Mulungu analidalitsa kwambiri tili ndi chilichonse chotiyenereza kandi kunkhani ya nthaka madzi nkhani ya migodi chilichonse ife tili nacho akanakhala kuti maiko anzathu akanatukuka koma ife takanika lero anthu ambiri ndosauka ndipo akudandaula kwambiri amalambira kuvutika zakudya ukanika kuzipeza ambira makhala opanda chakudya komanso ukatiyang'ana umoyo wathu ndi amayi uyang'ane tinyumba zathu topanda madzi topanda magetsi uyang'ane general infrastructure ya dziko lino ndiyo sokonekera ngakhale tadzakhala zaka 61 pafulu wodzilamulira 31 pafulu wa democracy bwana dziko lino ndilosaukitsitsa kwambiri chikumativuta anthu andale abodza timati tikasankha atiuza zinthu kuti tasankhe zambirimbiri koma akalowa mbomamo zochitika zake zosaonekayo nkhani amanguyang'ana mimba zawo kuba tuma chikatangali adzilemeretsa alowa ndi galimoto imodzi akamatuluka ali magalimoto ambirimbiri nyumba imodzi ali nyumba zambirimbiri pamene amalawi wonse ndosauka akulira kukukutika ndi umphawi mavuto a dziko lino ifeyo a UTM tikufuna taauza amalawi ife tikuyimira zinthu zitatu kwenikweni tifuna tidzathane ndi katangalayo once and for all chachiwiri tidzasankhe adindo pa mpando uliwonse malinga ndi competence yawo tikakonza zinthu ziwiri zimenezi ndikukhala ndi mapulani abwino amene tingasinthire nkhani ya umoyo tingasinthire nkhani ya maphunziro nkhani ya ulimi nkhani ya migodi nkhani ya zokopa alendo nkhani ya zopangapanga tikayikamo ndalama mmene ndikukonza zonsezizi amalawi ayembekezere kuti within the shortest time period Malawi iya golo ngati maiko inosa dziko lapansi ifeyo tikwale nkutilonjeza Malawi tiyamba kutukuka kuyambira pa very lastly Dr. Kabambe pali anthu 22 amene akufuna president this far are you the right man for this job? I am, yes, and as a team we are ready
and prepared to serve Malawi even better. We have demonstrated it through our work life. And in my case, as a budget director, I serve the country very, very well. As the director of planning and health in the Ministry of Health, I serve the country very well. As governor of the Reserve Bank, I serve the country very well. As foreign affairs secretary, I serve the country very well. As director of economic planning in the Ministry of Economic Planning and Development, I serve the country very, very well. Malawians should expect a balanced team that has come together to solve the problems that this country has. And therefore, we can tell Malawians we are the best fit, even if there are so many, we are the best fit to form the next government and turn around this country, transform it for the better. Tikuyamikireni kwambiri potilankhula mmawa uno, and congratulations for presenting your presidential nomination papers mmawa uno. We wish you well. Munkandikayikira muzapereka mapepala anu, muzapereka mamene lero ndaperekatu. Yazone mwapeleka. Ndiye muonesero kuwina kuja kubwera noku. What is very serious? Kuwina. Kodi bra. Iwo mungu ndikayikire ne bwana. Ife tikuwina. Amene anga amake pene paje ntayanga na audition stage. Kodi tu amene wona nacho. Anga amake ndani. Tayango yangana impeccable credentials ili nayo timu iyi ndi imene Zabwino zonse Dr. Kabambe. Amene ndi Dr. Kabambe, very confident. Dr. Olo nkati mo Brian analankhula mwampindi zochepa ndikumaona makandidates ena akakhala nkatimo kukumatira kubwera kanoti ndithu kuzapatsa kuti ayi nthawi yatha, koma iwo analankhula mukamphindi kochepa koma amalankhula ndithu mwamphamvu zomwe munazikusonyeza kuti akonzekadi mwina kuti apite ngati iwo kukhala patsogolo ngati presidential candidate. Nkhwenda viwi. Mukuiona bwanji UTM? UTM mmene manene leti yalowa apa ikusangalala ikutuluka ikusangalala. Sitinaone nkhope za nkhwinthi zikuoneka kuti mwina mmene asankhira running mate wawoyo agwirizana nawo anzawo ndi kuti I think running mate panalibe nkhope za nkhwinthi. Iya zimene tinaziona mbuyo mutinaona nkhope zikulowa timanena kuti kekeke potuluka no kekeke keke anathera mbwalo koma nawo awo akuoneka ngati kuti anthu akhutisidwa kuti Dr. Matthews Mtumbuka ayende nawo ndi aujeniwo ndi akuone kuti anthu ayilandira nkhani. Zikuoneka kuti anakambirana chifukwa chimene ndimanena poyamba muja Brian ndikunena kuti tsiku lija nkati mwa anthu ena analodabwa atalengeza anthu analodabwa koma apapa anthu osanayimirira komba m'manja kusonyeza kuti ndi dzina lomwe amaliyembekezera anali ndithu ndika meeting kawo anakambirana kugwirizana kuti okay running mate wathu akhala ndi kuvomerezana mwina nkana anthu analosangalala komanso ndimanoti chachikulukulu Newton Kambala si munthu wamba kuchipani ndi munthu amene anathandizira kukhazikitsa nawo UTM ngati anavomereza kuti aine ndikayenda pambuyo pa Kabambe atikapusitsa anthu tikakhale ngati running mate ndine kuvomera kuchita zimene zakudziwa mu mtima mwawo kuti running mate siwo zikungosonyezeratu kuti kumene koko agwirizana kufika pa decision kuti atenge Mtumbuka kukhala running mate ndi zinthu zoti anakambirana ndithu. Kathe wapanga samalize bwino kwambiri pachingereza amati decoy akabambe aujeni akambala anali decoy amayendesa matrakita akwande aujeni amaziwa kulisa trakita auje akabambe nimaona ndati kamene pali wina wabisala amayendesa okha tiona kali konse tikaona. Is this the best presentation this far? That's a tricky one, Brian. You're trying to put me on the spot here. But I am saying, Malinga na ndimene ukamaona nkhope za supporters. Awawa akuoneka kuti asangalala. I hope kuti combination imene iyenda bwino to convince Malawi ochuluka kuti avomereze kuti I think awawa ndamene akuza kusintha zinthu because in terms of mena mapangira articulate mfundo zawo Kabambe zimamveka bwino. He just needs support ya Malawi kuti Malawi avomerezane nawo kuti zimene akunenazo ndizotheka zimene zikoza kusintha kuti. Brian ndilele kuti pano Kabambe is a master of surprises. Ukandifunsa nkhani ya presentation chifukwa lero ndi tsiku la number 4 ife kukhala pano taona momwe makandidate akubweretsera ma running mate yawo on the first day nda Joyce Banda zinali obvious anthu tinachita kuona from kunsewu kuti ndakhumboka chali mwinako munthalika pang'ono anabweranso no pa galimoto ya tinted zinativutanso kuti tidziwe kuti running mate ndi ndani pa nthawi yoyenerera koma momwe abwerera presentation
presentation yawo ya lero ndi yachilendo yoti even mkatimo anthu ambiri amene munasifa akuluakulu aku UTM we were shocked. Nditha kutero Brian. Mukuonera kanema wa Times tangomaliza kumene presentation ya Dr. Daliso Kabambe anthu akuti